بسم الله الرحمن الرحيم. И жоьжахати хьаллуьйтуш дуккха аяташ ду Къуръан тӀехь, вай дерриге дуьйцун девр дац, вай делахь цхьадолу аяташ хьахор ду кхера. И жоьжахати тӀехь долуш долу даар хӀун ду те? إن شجرة الزقوم. Закъум бохуш дитт ду боху, закъума и дитти стом бу иза. И дитти цӀе ю иза. طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. Иза АллахӀ Дала бохург ца динчеран яам ю-кх иза. Иза керстанех яам ю-кх иза, жоьжахати чохь иза. И муха яам ю аьлча, цуьнан стом ма иза кийрахь кхехкар болуш. Цхьа гуттар а шен кхехкарехь чеккхаьнна кхаьчна долу хи санна кхехкар долуш. إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. Жоьжахати уггар бухалара хьаладолуш дитт ду и боху. طلعها كأنه رءوس الشياطين. ШайтӀа гина хьан гина? Цхьанне гина а дац шайтӀа. Делахь АллахӀ Дала куц хӀоттийна-кх вайна цуьнан. Куц хӀоттийна бохург ду, масал далийна-кх вайна. Цуьнан стом ма и шайтӀан кортош санна бу-кх уьш аьлла. Вай кегий долчийн дуьйна, вай кхиочу хенахь и шайтӀанах кхера кхиош ду-кх. И ирча хӀума представлять делла-кх вай даиманна. Дуьхьал хӀуттуча шайтӀа уггар ирча хӀуманца бен ца го-кх вайна иза. Цундела АллахӀ Дала вайна дойуш долу сурт царний боху иза. И муха ду, и кханенчу къематдийнахь бен хуур долуш дац, АллахӀ Дала и ма хаийтойла вайна. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. Цара и стом буур ма бу цара, биъ ца Ӏаш, шайн гайнаш юзур ма ю ша церан боху. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. Суратул Вакъиа. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. ХӀай тилабеллачаьрга боху. المكذبون, АллахӀ Дала бохучун харцо йина, пайхамар харцо йина, АллахӀ Делан Къуръан харц дина, цунна инкарло йина, цунах ца тешаш болчарна боху. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم. И закъум бохучу диттера стом буур ма бу аша боху, فمالئون منها البطون. Шайн гайнаш и стоьмаца юза-юзур ма ю аша боху, فشاربون عليه من الحميم. И кхихкина долу хи, и цуьнан тӀе йийр ма ду аша боху, فشاربون شرب الهيم. شرب الهيم хӀун ю? Гуттар хьагъеллачу хенахь эмкало муха молу хи? Гуттар дукха молу-кх цо иза. Цу кеппара масал далийна Дала. Иза гуттар хьагъелла йолу эмкало хи муьйлуш санна хи мийр ма ду аша боху. АллахӀ Дала лардойла вай царах. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. Молуш йолу церан малар хӀун хир ду цу чохь боху. Шайна хи дехкачу хенахь жоьжахати тӀехь болчара, царна хи лур ду боху كالمهل, кхихкина детта санна, يشوي الوجوه, и улле далича, юьхьаш церан марца а морчуш, بئس الشراب وساءت مرتفقا, гӀо малар ду-кх церниг боху. ويسقى من ماء صديد, аьлла кхечу аятехь. صديد нокъ ю иза. يتجرعه, цо и мийр ю иза боху, къурдаш деш, ولا يكاد يسيغه, делахь и мала ца луш. ويأتيه الموت من كل مكان, массо а агӀо валар тӀедогӀур ду цуьнан, وما هو بميت, делахь лийр-м вац иза цу чохь боху. ومن ورائه عذاب غليظ, делахь гена мел долу Ӏазап, кхин сов долуш Ӏазап хир ма ду цуьнан боху, АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и закъуми цхьа тӀадам хӀокху дуьнен чу баьлча, хӀокху дуьнен чохь болу ахӀлани Ӏар дохор ма дара боху. ТӀаккха и чохь болчеран и даар хилча муха хир ду-кх иза? Мел ирча хӀума ду иза. Иза жоьжахати тӀехь болчу ахӀланна мацалла тӀейойтур ю боху Дала. ТӀаккха: فإذا استغاثوا أغيثوا بشجرة الزقوم. Яам цара ехча, закъума диттера стом хир бу-кх царна боху. فإذا أكلوه غلى في بطونهم. Иза кийрахь кхехкар ю церан боху йиъчул тӀаьхьа. كغلي الحميم, кхехкаш долу хи санна. فيسقون, тӀаккха хи лур ду царна боху. И луш долу хи, кхехкаш долу хи хир ду церан. إذا أدناه إلى وجهه شوى وجهه. Иза юьхь герга далича хенахь, и юьхь морцар йолуш. فإذا شربه قطع أمعاءه. И меллачул тӀаьхьа церан юьхьаш этӀор долуш. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم, боху АллахӀ Дала. Довха хи малор ду царна, церан чоканаш этӀа еш. Делахь а и